MLA Dorsing Ronghang alangli rat athengno lam kaningje arju sinang. Ani uchi ri lole, ma kali kapangcham. Alangli kachesong atum aphan ingcham tangho, aphu kaheno tangho, anihu kachiri tangho, bonta kachesong atum aphan ningjedetlo. Tangte netum kopilo kechokche ke? Nanglitum keklemkle, arpu pen keklemkle ajok netum chesong nangkoklo. Nangtum eviction abang klemdunnon. Netum kopisi kachesong la? Netum akenangji ke lahelo ke ante. Voter list pen amen nangthandunnon. Netum ke lasi kenangji ke ante. Laso apotsi netum kachesong ke ante. Kopilo netum kachesong kechokche ke ante? Nanglitum klemkledet apotsi netum chesong nangkoklo. Rat aphan sitame pini arni alangli chepaklanglo. Ko-ansi keme ma, ko-ansi keheno ma labang ke rat aphan nangli chepaklangdaklo. Alangli chepaklangdaklo. Lasi kadokave atum ta lake ingsai nangpo. Alangliphan sitame lake ning dukpiklo lapen alangliphan sitame pinremlo labang ke. Anut kaprek atum la-an ningjejelang, alangli detlang pusi neli theklong. La-an kaningje abang ke. Lake kelangse mate alangli keche aso aphan kanghon ajoksi la-an alamthe ta ningjedetlo. Kachesong atum aphan, khevirdet nangpo kachesong atum aphan. Jasemet patumi public interaction amei along MLA akai Dorsing Ronghang kaningje aphuthaksi neli lamthe kevoidun kangtung. Nelitum la kachesong along karjap atum do-an tame keplang kephi asomar kali, ehem erit kangchokling atum kali saide. Anuttin tame ahem erit ingchoklingpo atum kali, lake thekdaklo. Lapen nelitum laso along kejui osomar kachelem aphan le nelitum karjapdun lapu ta kali. Akehai nangli chinisi keme lapen komatne keplang kephi asomar atum ason la tangka kapanahok pen apor kapadam pu nelitum along lapuson apor ave. La kecheng nangli chinisi keme. Lapen ke nelitum tame kacharli kave pinpin, kamatha kave pinpin atum kali. Labangso kachesong along anuttin tame BA MA kepass tang ariso ejang atum saide. La nangli chinisi keme. Patumi nangli kaningje abang nangli akelet dokoklo. Lapen neli ahin pen tame nangliphan pinremlo. Athe kopi apotsi chesong nangkok? Lake thekdaklo angton arat tame. Nanglitum arpu kedo atum cheklemkle, arpu ateng nanglitum sai angdeng cheklemkle. Laso apotsi nelitum chesong nangkoklo mati. Eviction klemnon. Tharli non hadak kedo atum aphan, aron ri pen kedo atum aphan tharli non. Tharlilo putangte nelitum la kopisi kachesong lang mati. Komatsi sandal pen kachetheng kangtungpo, komatsi ichu kachingtip, ichu kachiki kangtungpo. Komatsi hadak kachiru kacharnap kangtung abang dopo. Komatsi methang abang kachipinrem kangtung abang, methang kachingthok kangtung komatsi kedopo. Nanglitum sai angdeng, nangmethang asai angdeng kacheklemkle amo kevangve ong apotsi nelitum laso abang chesong nangkoklo pule nangli chemathadet tha aphrangsi. Nangli la nelitum aphan kachesong atum aphan ingcham aphu heno pusi nangpu. Are nelitum iphu keheno atum saide ma lo ho. Nelitum ta kamatha ajakong do. Kacharli kave pinpin ariso ejang atum kali mati. Kosonsi nangli aphu heno pu nangjonlo nangli. Damtang an tame lapuson kejongpon avepin angbong, nangli an avelang bon, neli chini tangte. Lasi nangli akele abang dokoklo. Bang hala thekser atum, reser atum lapen agyan kedo atum ke ingcham abinong atum aphan ta ingcham pu hanghe. Anihu kachiri, abinong atum aphan ta anihu kachiri pu hanghe. Bang isi mesen pensi halatum aphan ta jongji puji. Ingcham atum aphan ta ingcham pu pupe bang kachini kethekser agyan kedo atum ke. Pine a-ok apran memerem, ilitum pen prekchet pusi isi kaparjume pen isi halatum aphan ta ning poi-e pin pensi puji. Hala abinong atum aphan anta. Tame nangli ke la nelitum ingcham kalipin atum aphansi, anihu kachiri kalipin atum aphansi ingcham aphu keheno pu nangli nangkejong abang ke labang chok-ik-edetlo akehai. Lapen nelitum ahin pen tame, lapen neli ahin pen tame nangliphan sodak pen nangpinremlo. Lapuson nangli ot nangli dur kaheno. Netum komat apharman si karjap mati. Emethang jongjong apharman to nangli kitin ma. Lake kadokave angton. Mo nangli su, nangli so akai aphan apharman pen mati lake. Lasi la nangli ot nangli dur kaheno lapen la nangli kejong tap kejong phru apot neli nangliphan nangpinremlo. Lapen arnisi pen ta neli pulo, je public interaction kebi ke heno pu kali, mepik pulo, me-olo, rong arat pen jingki chethan longpo pulo, lake mesenlo. Tame nanglitum la haladak kesung keboi alam kachethanji ke aphi alamlo, ta nangli la kachesong asong atum aphansi kangton kangthi kejong tap ingcham pu pen chenglok lason helo ma. Lapu tangte public interaction kebi ta ali masi avedetlo. Lapen isi jongdam pu tangte non an ningkan kep sosilo BJP atum kachari ta rat akesung chininedetlang, chininedetlang ma non anta. Non helang ma, kacharju nangji apor lang ma non. Lalo mati. Lasi nangli ot nangli dur kaheno apot neli sodak pen nangliphan nangpinremlo MLA akehai Dorsing Ronghang.